بعودتنا إلى الإسلام تعلو راية الحب. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala an-nadimu qala dawsu an-nadimu ya nadim syammi li'abisin muslimin hamidal ilah wa ba'ud akhi an mufsidin la tudlamu. Sambil dungakno tasmid siro li'abisin kedui wong kang wahyu muslimin kang muslim hamidah uji sapa abis al-ilaha ing pangeran wa ba'udkan kedawa sira akhi sedulur ingsun an mufsidin saking barang kang rusak la tudlam mongko utawi sira iku ora den kang moyo sira la iku la tudlamu ora den kang moyo sapa sira. Zakara nutur sapa nazimun kaina fi hadzal baiti ing dalam ikilah bait asyubataini ing cabang loro subataini ing cabang loro fayuqul moko den ucapake ala tarti bima ing atase urutane barang maro kang wis liwat apa sing diucapne apa wesuk batu cabang al-khamisa kang nomor 5 wesitu nalan sudah wesuk batu tawi cabang al-khamisa kang nomor 5 wesitu nalan suida iku tasmiyatul atisi gunaaken tasmid ing wong kang wahid. Wa tasmid utawi tasmid isini kelawan sip tasmid al-mujamati kang den titik telu wa ayu qala yaiku yen to den ucapaken bil atisi kedue wong kang wahid apa yarhamukallah lafaz yarhamukallah maknane yarhamuka mugi melasi ing sira sapa Allah wa huwa utawi tasmid iku doa lahu maring atis bisalamati kelawan keselamatan minas syawalibi saking pira-pira belai kang makenani bisawalibi minas sawabiti saking pira-pira belai kang makenani ail masoribi tegese pira-pira belai kang makenani au bisini utawa kelawan sin al-muhmalati kang ora den titik maknane kang den sungaken saking titik wa huwa utawi si al-muhmalati ad-du'a lahu maring atis bibaqo isimtihi kelawan tetepi tingkai atis ayhai alihi tegese tingkai atis kamakana kaya oleh ono kamakana kaya oleh tinemu sapa apa simti kamakana kaya oleh tinemu apa simti li annal utosa krana sak temene wahid iku bermakana
terkadang ono apa utos iku sabab dan sebab litak wijil umuki maring bengkongi gulu. Wala dawu sop al-Ghazali Imam Ghazali fayaqul moko dawu sop alladhi wong yusamiduhu kan dungaaken sop alladhi ing atis yarhamukallah ing lafat yarhamukallah yarhamukum yarhamukumullah ing lafat yarhamukumullah yarhamukum muga-muga melasi ing sira kabeh sapa Allah wa yardulan jawab alaihi ing atase alladzi yusammihu sapa atis wong kang wahid fayaqulu muga ngucap sapa atis yahdimullah ing lafat yahdimullah muga-muga paring pitutuh ing sira kabeh. Maknane yahdikum muga-muga paring pitutuh ing sira kabeh sapa Allah. Wa yuslihu balakum lan bagusake, wa yuslihu lan bagusake sapa Allah balakum ing tingkah sira kabeh. Wa an ibni Mas'ud lan sangi Ibnu Mas'ud qala dawuh Ibnu Mas'ud kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna mulangi sapa Kanjeng Nabi ing kita yaqulu hale dawuh sapa Kanjeng Nabi ida atosa nalikane wahing ida atosa ing dawuh ida atosa ono isinya usahanya kaul dawuh Kanjeng Nabi niki ida atosa nalikane wahing sapa hadukum salah siji sira kabeh falyakul moko becik ngucap sapa ahad alhamdulillahi rabbil alamin ing lafaz alhamdulillahi rabbil alamin fa idza qala moko nalikane dawuh ngucap sapa ahad dalika ing mungkunu alhamdulillahi rabbil alamin falyakul moko becik ngucap sapa man wong indahu kang ana sandingi ahad yarhamukallahu ing lafaz yarhamukallah fa idza qalu moko nalikane ngucap sapa man indah dalika ing mungkunu yarhamukallah falyaqul moko becik ngucap sapa ahad yaghfirullah li wa lakum ing lafaz yaghfirullah li wa lakum. Wasamma talan moco lan gunakaken tasmid sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atisan ing wong kang wahid. Walan yusammid lan ora gunakaken sapa akor wong kang wong liya. Fasa'alahu moko takon sapa Kanjeng Nabi ing akhir andalika saking mengkono-mengkono ada mutasmid atau lam yusammid. Faqala moko dawuh sapa Kanjeng Nabi innahu sak temene ya Allah innahu sak temene atis iku hamidah muji sapa atis Allah ing Allah wa anta utawi sira iku sakita menang sapa sira iku sakita menang sapa sira. Pun pada pembahasan kita kali ini dari cabang yang nomor yang akan kita bahas pada pertemuan kali ini nomor 6 dan 50, 65 dan 66. Ada dua pembahasan. Yang pertama adalah tasmiyatul atis, dunaaken wong kang wahid. Barang sepilih tapi kita juga kadang sering sakit ngelampahi. Yang kedua pembahasannya adalah menjauhi terhadap perbuatan yang dapat, pokoknya perbuatan-perbuatan yang dapat merusak terhadap kita. Pertama adalah nomor 56 adalah mendoakan orang-orang yang wahid. Jadi bahasanya sudah kita sering mendengar ini, yaitu yang wahid maus alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin. Maka sing mirene, sing mendengarkan adalah membaca yarham
yarhamkallah. Terus nanti yang mendengarkan bacaan yarhamkallah atau orang di sekitarnya gunakan lagi yaghfirullahu li wa lakum. Yaghfirullahu li wa lakum. Atau bisa diartikan yahdikumullah. Jadi yang baik alhamdulillahirabbil alamin. Jawaban sing mireng adalah yarhamukallah. Atau dijawab lagi oleh seorang si wahid yahdikumullah. Dan juga ada riwayat lain bahwa yarhamukallah, ketika dijawab yarhamukallah maka doa terakhir yaghfirullahu li wa lakum. Apa yang terkandung dalam keterangan ini bahwa sesama orang-orang muslim, katakan sesama kaum muslimin, sama saudara kita, sama-sama muslim, dalam hal sekecil apapun kita diperkenankan oleh Allah untuk saling mendoakan. Dan doa ini adalah doa-doa yang baik. Jadi yang terkandung di sini adalah doa-doa yang baik. Sampai tidak diperkenankan sesama muslim antara satu dengan yang lainnya saling mendoakan kejelekan. Seringlah kita diajarkan oleh dunia-dunia nyata kita. Tidak jarang orang yang telah menyakiti kita. Tidak jarang orang yang merugikan kita dalam hal materi. Tidak jarang orang yang selalu menjelek-jelekan kita. Kita balas dengan kejelekannya lagi. Maka niscaya kejelekan-kejelekan yang kita balas itu bahasa singkatnya awak dewi ternyata podo abimung liyo. Nopo gampang guna noe. Ketika didoakan oleh jelek oleh orang lain, dan ketika didoakan jelek oleh orang lain, ketika kita didoakan tidak baik oleh orang lain kepada kita, maka niscaya jangan pernah membalasnya. Nopo oleh dibalas ini podo berarti. Sama dengan ketika kita membahas bahasa silaturahmi kemarin. Kalau kita itu tidak silaturahmi karena saudara kita tidak pernah sambang ke dalam rumah kita, maka niscaya kita juga sama, bahkan lebih jelek. Kenapa? Dikarenakan kita punya sifat pendendam. Nah, pendendam inilah yang tidak baik. Maka di dalam sejarahnya iblis dan Nabi Adam ini, selain iblis itu yang sombong, yang ingin mengatakan bahwa lebih baik daripada Nabi Adam, sifat kedua yang terkandung dalam iblis adalah pendendam. Saya tidak akan pernah terima gara-gara saya diturunkan dari surga gara-gara Nabi Adam, maka niscaya saya tidak akan pernah, saya akan menjerumuskan Nabi Adam dan seluruh keturunannya Nabi Adam. Jadi balas dendamnya itu lebih tinggi lagi. Jadi kita harus paham bahwa ini dalam hal silaturahim, dalam hal berinteraksi dengan sesama. Apabila kita didoakan jelek oleh orang lain, maka niscaya doa itu tidak boleh kita balas dengan kejelekan. Kalau kita balas, maka niscaya kita hukumnya sama dengan orang yang mendoakan jelek. Kan apa prinsipnya? Prinsipnya begini, coba. Ketika doa itu dilontarkan, ya, kata-kata jelek dilontarkan keluar dari mulut seseorang, maka didengarkan. Bahasa kitanya adalah sampai tembus ke langit kata-kata itu. Madun-madun di sana tidak ada. Misalkan kita memfitnah seseorang, kita menjelek-jelekan seseorang, nyatanya orang tersebut tidak jelek, tidak ada yang seperti diomongkan oleh orang lain, maka kata-kata itu percuma, tidak ada gunanya. Justru kalau kita balas dengan kejelekan, kita yang pasti halal. Santai. Nah, prinsipnya dalam mendoa, dalam tasmiyatul atis ini adalah mendoakan kebaikan untuk orang lain. Jadi kita saling mendoakan. Ada teman yang lagi susah, kita doakan. Ada keluarga yang lagi punya masalah, kita doakan. Ketemu si A, kita doakan. Bahkan dalam sebuah ayat dikatakan, hal jazaa'ul ihsan illal ihsan, sebuah kebaikan itu pasti akan dibalas dengan kebaikan. Sama persis. Jadi ketika kita punya kesusahan dalam urusan ekonomi, maka perbanyaklah doa untuk orang lain tentang ekonomi.
dungakno dulure muga-muga rezeki lancar, dungakno koncone sukses awakmu, dungakno teman dekatnya muga-muga rezekimu lancar. Doa rezeki yang kita haturkan untuk orang lain kepada Allah akan dibalas doa rezeki juga oleh Allah kepada kita. Jadi dungu api, urusan api niku bakal balik nang arep dunia. Jadi cukup, makanya para kiai nek dijawi dungu kiai dungono niki muga lancar, nggih muga lancar kabeh, sehat, sukses dan yang lain. Kenapa sering mendoakan itu akhirnya oleh Allah dibalas yang sama dengan apa yang sudah dikeluarkan. Pun titik